Nach bhfeiceann tú chomh meáite le d'iníon? Cad é sin duitse má tá sí meáite nó nach bhfuil? Ní fhaca mé riamh chomh meáite sin í. Níor cheart duit amharc uirthi. Ar an lá sin, éireoidh an ghrian chomh dubh le seaicéidí fionnaidh, agus beidh an ghealach mar fhuil, agus beidh eagla ar ríthe an domhain. Ba mhaith liom an lá sin a labhraíonn sé faoi a fheiceáil, nuair a bheidh an ghealach mar fhuil. Ach ní thig liom cur suas lena ghlór. Is fuath liom a ghlór! Ordaigh dó a bheith ciúin. Ní hordóidh mé. Ní thuigim cad é a dúirt sé, ach b'fhéidir gur drochthuar é. Ní chreidim i ndrochthuar. Tá tú ag amharc arís ar m'iníon. Níor cheart duit amharc uirthi. Tá sé ráite agam leat cheana féin. Á, níl a dhath eile as do bhéal. Déanaim arís é! Damhsaigh tú, a Shalómé. M'anam féin ná ndamhsaigh sí. Níl fonn ar bith orm damhsa, a Heitrearc. A Shalómé, a iníon Herodias, damhsaigh tú! Lig di. Ordaím duit damhsa, a Shalómé! Ní dhamhsóidh, a Heitrearc. An bhfeiceann tú mar a dhéanann sí nuair a iarrann tú uirthi? Cad é is cuma liomsa má dhamhsaíonn sí domh nó ná ndamhsaíonn? Chan i leith damhsa é! Anocht tá mé sásta. Tá mé thar a bheith sásta. Ní raibh mé riamh chomh sásta. Cuma ghruama ar an Tetrarch. Tá. Nach bhfuil cuma ghruama air? Tá cuma ghruama air. Suífidh sé sa tsuíochán ríoga seo agus déanfar aingeal Dé a ghreadadh. Beidh sé ite ag na péisteanna. Cluineann tú cad é a deir sé fút? Deir sé go mbeidh tú ite ag na péisteanna. Á, ní ormsa atá sé ag caint. Ní raibh sé focal riamh i m'éadansa an fáidh seo, diomaite de rá gur pheacaigh mé nuair a thóg mé bean mo dhearthár mar bhean chéile. B'fhéidir go bhfuil an ceart aige. Nó leis an fhírinne a rá, tá tú seasc. Tá mise seasc.